নামে এনে লিখি। Karbi Rat Rongbongmar, ne Nalingo angthin keso pen angthin aduk alam isi nangkeparjoi rondo. Lake nangli than un do hole, Karbi Anglong Manja along thekpon do social media along, Karbi si Karbi ihut ayo, duplicate Karbi kipu alam thepo. Neta ihut Karbi ariso pusi neta ning adu. Lasi labo alam po ne kethan pon rondo. Labo thek human la Manja along ihut sal tiki ne kedo Srobon Ingti, lake ihut Karbi lo. Labo Srobon Ingti ayo KSA abang vangsi ihut banghini duplicate Karbi kipu alam thepo ke ningthin kangsamse alam. KSA yo unghote ajakong pilo, Karbi ihut yo duplicate Karbi pu ne kipu alam thepo, unghote ajakong pilo. Ma central government authority pilo, ma state government pilo, ma Karbi Anglong Autonomous Council si anelio authority pilo, la duplicate Karbi kipu a-un ajakong bo pilo. Labo isi lam clarification isi halingo pihungi. Tine halita angthin samse. Mini Karbi kipupo ke komba aningkan ote nalita than un do. Karbi kipu pe ango ke pote kipu. Arleng arleng chipulo. Laphel vango Mikir pulo. Laphel 2002 aningkan alongsi amendment ingholsi Mikir para la Karbi ingholo. Minon labo Manja along kisparlo asal along la administration asal. Administration yo KSA abang ta damdo thando. Pusi inghol lage ne, inghol nane ne, lake administration asal tiki. Anang administration along keklem arleng ihut Karbi. Manta personal pensi anio duplicate Karbi kipupo ke ningthin po kangsamse alamthe. Ladi badi ne nali chirong Karbi Anglong lapen Dima Hasao angtan along nerkep sirkep ba a district along Karbi arleng do minon. Ladi badi si nali thikpon do. Kedam aningkan Bornihat along Deboram Ronghang pusi ihut Karbi Anglong para sal nangketiki industry along. Labo industry along kampre Bihari ajat arleng hel, anio pam thengsi anio marilo. Labo justice kehung aphan unghote vangsi ahli along nangkechilare sorkar hima sopen. Mini Deboram Ronghang, mini justice alam po, komba arleng te ahli along kevang Karbi Anglong para, nali ne duplicate halio ingputi ne, labo Deboram Ronghang bo kithi apor hali dam hoi ma? Mini Sumila Ronghang pe Nagaon along rape kurisi. Aneyo mek elsi. Ane ajo eno. La along Karbi Anglong lapen Dima Hasao la angtan along kedo a district Karbi hel ta damsi mini andolon along kedun justice hung lage pusi. Labo alamthe ma nali chiting-elo. Mini KSA abang, mini Karbi Anglong lapen Dima Hasao angtan along kedo Karbi hel aphan nali full fledged ST bo hung lage pusi sorkar hem aso adung along kombate nali memorandum hol pidam do. Lata Rongbong chini do. Karbi tine Karbi isi det. Thol along kedo ta Karbi lo, inglong along kedo ta Karbi lo. Duplicate Karbi, original Karbi puke constitution along mini ayo paklang kliung. Lasi, ne kipu alamthe puke ladi badi lo, KSA akangho kali, akimi organization. Manta, labo, arni, unghosi, duplicate Karbi kipu ma, labo arleng pe pachini lake Rongbong ango. Aro ane akeng tarhu si Rongbong ango khoma, forgiveness ano pachi-ot lake. Lasi than parjulo, kardom.